Күн сирин күндүтүн барытын уунаммын, айылҕа кэрэтин кэрэхсии сэргээммин, тыл араас сүмэнин хоһуйа туойаммын алгыстаах анаабын, эһиэхэ ыытабын күндү мааны саха телевидениетин көрөөччүлэрэ, бука бары уһуктуоххайыҥ, сэргэхсийиэххэйиҥ, орто туруу бараан дойдуга саҥа күн үүннэ. Бүгүн отуйан сүрбэ тохсус күнэ бээтинсэ күн саха телевидениетигэр сарсыардаҥа саҥа күн биэрии үлэтин саҕалыыр. Бүгүн ассыарда хонун кэпсээн кэһилэх эпиргэ таххан этэн тыынан саҥаран эрэбин Роман Алексеев. Күндү көрөөччүлэр кыаллар табыллар буоллаҕына кэлэр биир час кэриҥэ биһиги бэлэмнээн таһаарар биэриибитин сэргээн, сэҥээрэн көрүҥ дуу диэн эһигини баргытын биһирэмнээн ыҥырыы хатым. Бүгүн эһиэхэ анаан туһалаах информация сонун арааһа барыта тахсыаҕа. Биһиги кэриспэндиэмминнэрбит устубут сюжеттара, ыҥырыылаах ыалдьыттар, уонна бээтинсэ күн биллэн турар эһиги биһиги биэрибитигэр күүтэргит кэтэһэргит тускул билгэтэ. Онон бу бээтинсэ күҥҥэ, саҥа күҥҥэ биһиги кэпсиирбит үгүс иниктиэн туран, билигин үчүгэй баайтык бу сырда күн-дьыл туруга хайдаҕый, итиэннэ күнүһүн республика үрдүнэн күн-дьыл туруга хайдах буолуоҕай, ол туһунан истиэҕи. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайт суруйарынан бүгүн сарсыарда 6 чаастааҕы туругунан киин улуустарга температура бүгүн онно 18 күнүһүн 34 градус куйаас буолуоҕа. Илин эҥэргэ температура сарсыарда 19 күнүһүн 33, соҕуруу улуустарга температура сарсыарда 16 күнүһүн 24 градус сылаас буолуоҕа. Бүлүү бөлөх улуустарыгар температура сарсыарда 19 күнүһүн 32 градус куйаас, Өлөөн алын тардыытынан температура сарсыарда сүрбэ, күнүһүн сүрбэ 9 градус сылаас. Арҕаа улуустарга температура сарсыарда 19 градус сылаас эбит буоллаҕына, күнүһүн 31 градус куйаас буолара күүтүллэр. Халыма Индигир улуустарыгар температура сарсыарда 12, күнүһүн сүрбэ 3, Дьааҥыга температура бүгүн сарсыарда 15, күнүһүн 31 градус куйаас. Хотугулуу арҕаа улуустарга температура сарсыарда 14, күнүһүн сүрбэ 9 градус сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска температура 16 градус сылаас, салгын баттааҕын 747 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар соҕурулуу арҕаа диэкиттэн хайысхалаах күндэҕэ биир күүрэр түгэнигэр 4 метр өрөр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн бүгүн Дьокуускайга температура 32-34 градус куйаас буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр биһиэхэ бу сарсыарда 6 чааска иһитиннэрэллэр. Сарсыардаттан сырдык аранаһа эһигини арыллаатын, үөрүү кыымы үүммүт күннүн сүрэх айсандаардын үтүө сарсыарданан дэһэммит бэйэ-бэйэни эҕэрдэлэһиэҕиҥ, бэйэ-бэйэҕэ доруобуйаны баҕаран дорабылаһан ылыаҕын диибин, биһиги ватсаппытыгар эһиги суруктаргытын суруйуҥ, бааргытын биллэриҥ, хайа улуус нэһилиэк биһини кытта тэҥҥэ уһуктарый, 8 94 279 22 62 диэн ватсаппытыгар суруйаарын. Билигин салгыы сонуннарга тохтуубут. Үтүө сарданан Саха сир информационный биэри бүгүҥҥү үлэтин саҕалыыр студияҕа мин Алексей Семенов үлэлиибин. Быйыл 11 оскуола федеральнай тосхолго хапсан биир кэлим капитальнай өрөмүөн ыытылла турар. Итиэннэ оборудованиета эмиэ саҥардыллар, олор истэригэр миэбэллэр, учебниктар уонна учууталлар профессиональнай таһымнарын үрдэтиэхтэрэ. Бу тосхолу үлэлэтэргэ федеральнай хаһынаттан миллиард кэриҥэ үп көрүллүбүтэ, онтон республика бюджетиттэн 100 миллион солкуобайы эппиттэрэ. Маны таһынан үөрэнээччилэргэ куттал суоһаабатын инниттэн оскуолаларга терроризмы утары тэрээһиннэр ыытыллыахтара, анал сигнализациялары туруоруохтара уонна күрүө хаһаа тутуллуо. Ото биһи оскуолабыт бу 78 сылтан ремонна төрүттээх. Онно баллаана ото биирдэ били сейсмоусиление сваялары эрэ уонна түннүктэри уларыппыппыт. Билигин эмиэ федеральный программанан. Билигин де бу улахан ремонҥа билигин араас материаллары үөһэ ууран билигин үһүс этээспит сылаас буолар ини. Уонна столовайдарбыт, игин, оттон сөптөөхтүк Роспотребнадзор ну инструкциятынан, тугунан требованиятынан онно оҥоро хатаатыбыт. Дьокуускай куорат уһуйааннарын эмиэ үүнэр үөрэх дьылыгар бэлэмнииллэр, ол курдук күн бүгүн киин куорат аҕыс уһуйаанын өрөмүөннүүллэр. Биир оннук улахан үлэ 52 нүөмэрдээх Белочка оҕо саадыгар ыытыллар. Манна таас уһуйаан ититэр ситимин радиатордарын турбаларын уларыталлар, краннары туруораллар, эргэ канализацияны эмиэ саҥардаллар. Бу Белочка уһуйаан 11 сыллааха тутуллубута, ол кэмтэн ыла быстах остох эрэ тупсарыллара. Онтон дьэ быйыл ис өттө олохтоохтук оҥоһуллан атырдьах ыйын 10 күнүгэр бүтүөхтээх. Дьокуускай куорат атын уһуйааннарыгар былааннаммыт өрөмүөн эмиэ болдьоҕун баттаһа ыытыллар. Былырыыҥҥаттан тэҥнээтэххинэ быйыл улахан күүстээх үлэ бара турар. Республикаттан 30 миллион, олохтоох бюджеттан 4,7 миллион көрүллүбүтэ. Хаачыстыбатын биһи бэрэбиэркэлиибит күн аайы, күн ахсын бэрэбиэркэлиибит. Быйыл 5 тыһыынчаттан тахса оҕо детсадка барар. Онон миэстэнэн хааччыйыы боппуруос быдан тупсар. Open диэн институт Дьокуускай куорат библиотекаларыгар аһаҕас аан күннэрин тэрийэр. 2021 сылтан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет «Содействие занятости» диэн федеральный проект операторынан буолар. Проект нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун түстүүр, бу манна киирбит тосхоллор дойду үгүс регионнарыгар баар үөрэх кыһаларыттан киирдэ. Холобура, менеджмент, адаптивная физкультура уонна предпринимательство. Бэҕэһээҥҥиттэн атырдьах ыйын 4 күнүгэр диэри киин куорат бары библиотекаларыгар баҕалаахтары «Труд всем» диэн электроннай былаһааккаҕа сыһыарыахтара уонна босхо үөрэххэ сайаапканы түһэриэхтэрэ. Бу иллэҥэ суох буолуу, үлэнэн хааччыллыы диэн бырайыакка 35-тэригэр диэри үлэтэ суох дьоннор, ону таһынан оҕолорун көрөн олорор ийэлэр, өссө буоллаҕына бу пенсияҕа бараары сылдьар дьоннор, үлэтэ суох хаалаары гыммыт дьоннор, ити категория дьон бары киирсэллэр, онно үлэ көрдүөхтэрин сөп, үөрэниэхтэрин сөп. Демография барылынан Саха сирин олохтоохторо саҥа идэлэри тобулаллар. Онтон «Содействие занятости» диэн бырайыагынан эмиэ босхо үөрэҕи ааһаллар. Бу көрүтүнэн дьон саҥа идэлэри баһылаан бэйэ дьыалатын арыныахтарын сөп эбэтэр үлэ булуналларыгар көмөлөһүөҕэ. Онтон «Содействие занятости» бырайыакка 900 программа көрүлүннэ, манна рабочай идэттэн саҕалаан информационный технологияҕа тиийэ арыйдылар. Бу кэмҥэ тахсар сонуммут итинник, көрсүөххэ диэри. Информационнай сулууспа үлэһиттэрэ курдук күннэтэ сибиэһэй сонуннары биһиги биэриибит нөҥүө бэлэмнээн таһаараллар, сарсыардааҥҥы сонуннары көрбүккүтүгэр махтанабыт. Күндү доҕоттор, биһиги оттон бэйэбит биэриибитигэр даҕаны бу темаҕа ыалдьыты ыҥыран кэпсэтэн турабыт. От ыйыттан саҕалаан мин дөкүмүөннэрим элбэх өҥөнү оҥорор кииҥҥэ, ол эбэтэр норуокка биллэринэн МФЦ-га диспансеризация саҕаламмыта, дьон-сэргэ доруобуйатын көрдөрөргөр. Бу туһунан сиһилии биһиги корреспондеммыт тиийэн уһулла, ону билигин көрдөрөбүт. Мин дөкүмүөннэрим киинигэр ыытылла турар диспансеризация хайдах быһыылаахтык барарый, ону көрүөҕүҥ. Доруобуйа харыстабылын министиэристибэтэ уонна нэһилиэнньэ доруобуйатын бөҕөргөтөр республикатааҕы киин Мин докумуоннарым киини кытта профилактическай медицинскэй көрдөрүүнү саҕалаата. Бу тэрээһин дьон доруобуйатын эрдэттэн көрүнэригэр туһааннаах. Сүрэх ыарыытын, сахар диабетын, искэҥ ыарыыны сэрэтэр диспансеризация бастакы түһүмэҕэ анкетирование буолар. Күн аайы биһиги офиспытыгар тыһыынчаттан тахса киһи сылдьар. Киһи докумуонун оҥотторо таарыйа профилактическай осмотр бардаҕына бэрт буолуо диэн баран, биһиги республикатааҕы доруобуйа уонна медицинская профилактика киинин кытары соглашение түһэрсибиппит. Онно ол түмүгүнэн от ыйыттан саҕалаан бу сүрүн офиспытыгар Аммосова 10 аадырыска уголок «Мое здоровье» диэн арыллыбыта. Көрдөрөр бириэмэ үлэ күнүгэр сарсыарда 9 чаастан киэһэ 4 чааска дылы, эбиэт кэмэ 12-тан 2 чааска дылы. Диспансеризацияны 18-тан 39 сааһыгар дылы дьон 3 сылга биирдэ, оттон 40-тан үөһэ саастаах дьон сыл аайы булгуччу ааһаллара ирдэнэр. Биһиэхэ манна уже РТМИС диэн система турар, балыыһа системата, онон манна барбыт исследованияларын миэстэтигэр поликлиникаҕа уже көрөн олороллор. Бастакы анкетирование бараллар, диспансеризация иһинэн диэбит курдук. Онтон бэйэлэрин поликлиникаларыгар сразу салгыы баран талон биэрэбит. Очередь суох, сразу киирэн диспансеризацияны биир күнүнэн ааһалларын курдук. Сахар, холестерин кэмнииллэр, рост, вес, ыйааһынын, онна спирография диэн тыҥатын үлэтин бэрэбиэркэлиир, кардиограмма түһэрэллэр. Көрдөрүү босхо. Мин докумуоннарым кииҥҥэ паспорт, медицинский полис, СНИЛС илдьэ кэлэн администраторга тиийэн талон ылаллар. Көрдөрөр хос «Мое здоровье» диэн суруктаах киирээти кытта ойоҕоско турар. Уһаабыта 15 мүнүүтэ иһигэр исписэлиистэри ааһан бүтэллэр. Кэлэн көрдөрүнүҥ барыгытын Дьокуускай куорат Аммосов уулуссатын 18 дьиэтигэр быраастар эһигини күүтэллэр. Астра Скрыбыкина, Илья Жараев, Катерина Азарова, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, онон кытаатыҥ, Аммосов уулуссатын 18 нүөмэрдээх дьиэтигэр Мин дөкүмүөннэрим элбэх оҥорор кииҥҥэ тиийэҥҥит бу диспансеризацияны ааһыҥ, бэйэҕит туруккутун көрдөрүн, бигэргэтиҥ. Сулустарбыт бээтинсэ күҥҥэ тугу сүбэлииллэрий, этэллэрий, тыыналларый, көрдөрөбүт, иһитиннэрэбит. Сулустар сүбэлэрэ, гороскоп. Хой. Бүгүн чаҕылхай уонна өйгө хатанан хаалар күн. Инники былааннаргын, доҕотторгор, чугастык алтыһар дьоҥҥор аһаҕастык кэпсээ. Хас биирдии дьыалаҥ төрдүн-төбөтүн, ымпыгын-чымпыгын үөрэтэриҥ ордук. Оҕус, өр күүппүт этииҥ киириэн сөп. Барытын быһаараргар бириэмэ, сыра-сылба эрэйиллэр. Онон тулуурдаах буоларыҥ ирдэнэр. Көмөлөһөр да сэрэхтээх буоларын өйдөө. Игирэлэр, бүгүн олус түбүктээх күн. Атын дьон кыһалҕатын баһаардаххына, бэйэҥ түбүктэрин эмиэ тэҥинэн быһаарыллыахтара. Бириэмэҕин сөпкө аттардаххына, элбэҕи ситиһиэҥ. Араас кыһалҕалары дөбөҥнүк быһаарыаҥ. Үпкэ-харчыга сэрэхтээх буол. Араак. Дьон көмө көрдөстөҕүнэ аккаастаама. Дьыалабыай көрсүһүүлэр этэҥҥэ ааһыахтара, ону тэҥэ биир санаалаахтаргын көрсүөххүн сөп. Араас дьону кытта билсиһиилэр, көрсүһүүлэр күүтэллэр. Ол эрээри кинилэртэн сэрэнэриҥ ордук. Хахай. Бүгүн үгүс үлэни кыайа тутуоххун сөп. Билбэт дьоҥҥун кытта алтыһыыны аччата сатаа. Эрэллээхтик быһаарыныы ылынар буоллаххына элбэҕи ситиһиэҥ. Кыыс, үөр-көт, дуоһуй, үҥкүүлээ. Эн санааҕын бэйэҥ эрэ көтөҕөр кыахтааххын. Урукку иитиэхтии сылдьыбыт баҕа санааларгын, былааннаргын олоххо киллэрэргэ үлэлэс. Ыйааһын. Элбэх кыайыылаах түгэннэр баар буолуохтара. Бэйэҥ ыра санааҕын олоххо киллэрэргэ бастакы хардыылары оҥорорго табыгастаах кэм. Киэһэтин бэйэҕэр сынньалаҥна биллэр. Скорпион. Эн элбэх киһи кутун тутар кыахтааххын. Онон дьону кытта билсиһии, көрсүһүү элбэх үтүө түгэннэри биэриэҕэ. Ааспыты умун, инниҥ эрэ диэки көр. Тулалыыр дьоҥҥун кытта өйдөспөт түгэннэр баар буолуохтарын сөп. Охчут. Бүгүн бэйэҕэр эрэ буолбакка, дьоҥҥо элбэх туһалааҕы оҥоруоҥ. Суолталаах үлэлэри ыарырҕаппакка, дөбөҥнүк быһаарыаҥ. Дьон санаатын болҕомтолоохтук истэриҥ ирдэнэр. Чубуку, эн толору дьоллоох киһигин. Дьол диэн тугун үчүгэйдик билэҕин. Тапталлааххын кытта сыһыаҥҥытын тупсарарга кыһалла түһэриҥ ирдэнэр. Дьиҥ ис санааҕын кистээбэккэ этэр, аһаҕас буоллаххына уларыйыылар күүтэллэр. Күрүлгэн, эн бүгүн көхтөөх буоларыҥ ирдэнэр. Араас кыһалҕалар түргэнник быһаарыллыахтара. Дьонтон сэрэхтээх буол. Балыктар, нус-хас күн ааһыаҕа. Бэйэҕин туохха да күөмчүлээмэ. Салайааччыҥ этиитин үтүө сүбэ курдук иһит. Бэйэҕэр түмүк оҥостубакка, туораттан кэтээн көрөөччү эрэ курдук сылдьарыҥ ордук. Күндү доҕоттор, билигин биһиги биэрибит бастакы тохтобулугар барыахпыт, ол кэнниттэн тускул билгэтин эһиэхэ биэриэхпит уонна бүгүҥҥү ыалдьыттарбын этиэхпин баҕарабын. Бүгүн биһиэхэ үөрэхтээһиҥҥэ кредит диэн тиэмэҕэ Алмаз кредит, Алмаз эргиэн баан үлэһиттэ ыалдьытыаҕа бу үрдүк итини орто үөрэххэ туттарсар оҕолорго бу баан хайдах көмөлөһөрүй? Итиэн айар кинигэ кыһатын саҥа кинигэлэрин акцияларын билсиэхпит уонна түмүккэ биһиги саҥа клип сүрэхтиэхпит. Ол иннигэр билигин рекламаҕа тохтобул. Үкүс дьону нэһилиэнньэни долгутар ыйытыы күн-дьыл туруга буолар. Хайара нэһилиэк ардаҕы күүтэр кэтэһэр, оттон оттуһу дьэ дьон биллэн турар күн-дьыл туран биэрэрин баҕарар. Маныаха оттон тускул биһиэхэ туох диэн этэрий, билгэлиирий, сабаҕалыырый, ол туһунан билигин билсиэҕиҥ, тускул билгэтэ. Үтүө харсарданан телевизоры көрөөчтөр. Бастан туран оролорудун қансылынан уонна аан алахчы хотун ийэбит ыйынан эҕэрдэ буоллун. От ыйын сүрбэ күнүттэн атырдьах ыйын 17 күнүгэр дылы ийэ сайыҥҥа үктэннибит. От ыйын сүүрбэ биир күнүттэн от ыйа бүтүөр диэри хаптаҕас куйаагар киирдибит. Быйылгы сайыммыт эмиэ куйаанан батарбата. Ол курдук Монголияттан күүстээх антициклон сылаас салгын кэлэн Сахабыт сирин сабардаан турар. Тымныыбытын барытын хоту диэки үтэйэн кэбистэ. Мин куруутун этэбин. Үөһэ халлааҥҥа эмиэ сиргэ курдук күн аайы охсуһуу этиһии бара турар. Сылаас салгын тымныы салгыны кытта, онтон сис былыт ыраас халлааны кытта охсуһан тахсаллар. Билигин куйаас күннэрбит тураллара аҕай хонук хаалла. Атырдьах ыйын икки күнүттэн, Ылдьыын таҥара күнүттэн республика үрдүнэн халлааммыт лаппа сөрүүкээри турар. Онон бу хаалбыт өрөбүл кэмнэри баттаһа от үлэтин үмүрүтүөххэ наада диэн сүбэлиибин. Билигин от ыйын 30 күнүттэн атырдьах ыйын 4 күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта туску. Ол курдук, киин улуустарга, киин улуустарга дьэ бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 18-17, күнүһүн 33-31 кыраастаах куйаастар буолаллар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 16 уонна 8 уонна 19 18 градус сылаас буолар. Өрөбүл уонна бэйиэнньи күннэргэ этиҥнээх ардах буолуоҕа. Аны Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга эмиэ бу субуотар өйгө түүҥҥэ өттүгэр 22-19 градус сылаас, күнүһүн 33-29 градустаах куйаастар буолуохтара. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүҥҥэ өттүгэр 12-10, күнүһүн баара суоҕа 18-17 градус сылаас буолуоҕа. Уонна дьэ бу өрөбүл күн этиҥнээх ардах уонна оптуорунньукка көннөрү ардах бэлиэтэнэр. Аны соҕуруулар хаалуустарга. Соҕуруулар хаалуустарга эмиэ температура түүҥҥэ өттүгэр билигин суббота арыгы түүҥҥэ өттүгэр 19-17, күнүһүн 26-27, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 12-11, күнүһүн 20-18 градус буолуоҕа. Дьэ уонна бу кэлэн дьэ өрөбүл күннэргэ кыра ардахтаах, онтон вторник сэрэдэ күн эмиэ этиҥнээх ардах. Аны Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө медиа бу суббота өрөбүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 81 градус буолар, күнүһүн 27-25, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 11 10 градус, күнүһүн 24-21 градус буолар уонна бэдиэнньик күн ардахтаах, субуота өрөбүл күн быстах ардахтаах. Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга дьэ билигин түүҥҥү өттүгэр субуота өрүггэ 18-16, күнүһүн 27-28 градус сылаас буолуоҕа. Онтон кэлэр сэдилэҕин чэппиэргэ лаппа сөрүүкэ тиийиэҕэ. Маны түүҥҥү өттүгэр 9-7 градус, күнүһүн 15-16 градус. Дьэ уонна Дьааҥыбытыгар эмиэ ардаҥана хатаҕалыыр да хатаҕалыыр. Ол курдук бу субуота өрөбүл бэдиэнньик вторник күннэргэ ардахтаах буолуоҕа. Аны Халыма Индигир улуустарга эмиэ бу субуота өргө түүҥҥэ 45-14, күнүһүн 20-25, онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүҥҥэ 9-10 градус, күнүһүн 13-15 градуска лыа өрүкэйэҕэ. Уонна дьэ ардах олох тохтоло суох баар бу нэдиэлэни быһа. Ол курдук холобура субуотаттан вторникка быстах ардахтар, онтон сэрдэҕэ чэппиэргэ күүстээх ардах. Аны Арка Арктика улуустарыгар. Арка Арктика субуотаҕар өлгө түүҥҥэ 47 14 градус буолар, онтон күнүһүн 15-18 градус буолар, онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүҥҥэ 6-7 градус, күнүһүн 12-13 градус буолуоҕа. Уонна бу бэдиэнньик күн кыра ардахтаах. Дьэ күммүтүгэр эстилэрбит эмиэ саҕаланан баран эрэллэр. Ол курдук холобура дьэ бу нэдиэлэ устата үрдээх үчүгэйэ суох күннэр тураллар. Олус куһаҕан күн диэн бу сэрэдэҕэ атырдьах ыйын үс күнүгэр баар. Манна түөрт бааллаах охсуу буолар. Дьэ манна ордук суоппар дьоннору уонна бу сүрэх-тымыр баттаһынна дьоннор манна сэрэнэн сырыт диэн эмкитин чугас тутун диэн сүбэлиибит. Сайдам санаалаах сахам дьоно. Үүнэри төрүттээччи, быйаҥы биэрээччи, от анныгар обугараспыт, ойуу бичик уолаттардаах, сэбирдэх быыһыгар сибигинэспит, ойуу бичик кыргыттардаах, аан алахчы хотун ийэбит бэттэх көрөн мичиггин. Тускуу. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрөтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун. Аныгыскы эпиргэ көрсүөххэ диэри тускул. Сылын ахсын от ыйын бүтэһик бээтинсэтигэр системный администратордар идэлээх дьон бу бэлиэлиир идэлээх күннэрин бэлиэтиир дьоро күннэр буолар. Оттон бу системный администратор диэн туох идэтэй? Бу дьон тугу гынарый, хайдах үлэлиирий? Бу туһунан эһиэхэ биһиги кэриспэндиэмит сырдатар системный администратор туһунан салгыы билсиэҕиҥ. Бары билэрбит курдук, 21 үйэҕэ аныгы технологиялар, компьютер, төлөпүөн киирэннэр олохпутун чэпчэттилэр. Доҕотторбутун, аймахтарбытын кытары сибээспитин тутары судургутан биэрдилэр. Хас сайдыы баран истэҕин аайы саҥа сибиэһэй идэлэр тахсан иһэллэр, онтон хас биирдии компания тутаах дьоно сисадминнар буолаллар. Системный администратор диэн компьютердары, сибээһи уонна араас программаны дьаһайар киһи. Бу идэ куйаар ситими кытары бииргэ кэлбитэ, соторутааҕыта диэри дьон бэйэтэ баһыйан үөрэтэн үлэлиирэ, кэлиҥҥи кэмҥэ бу идэҕэ үөрэтэр буолбуттара. Уопсайынан, техника, сибээс үчүгэйдик үлэлииллэрин кэтиир, көрөр дьон буолаллар. Араас наадалаах программаларынан хааччыйыы, дааннайдары харыстааһын, итэҕэстэри туоратыы, кумаахы үлэтэ уонна да атын элбэх сисадмин эбээһинэстэригэр киирэр. Норуот этэринэн, сисадмин быраас кэриэтэ киһи, барыта үчүгэй, этэҥҥэ буоллаҕына кинини санаабаттар, туох эрэ сатаммат, үлэлээбэт буоллаҕына киниттэн бары көмө көрдүүллэр. Чикаготтан Тед Кикатос диэн системнай администратор сылга саатар биир күҥҥэ куйаар ситими компьютеры туһанааччылар махтана саныылларын курдук бу бэлиэ күнү толкуйдаабыт. Маҥнайгытын 2 сыллаахха аан дойду үрдүнэн аҕыйах дойдуга бэлиэтэммит, онтон хас сылын ахсын бу күнү бэлиэтээччилэр элбээн испиттэр. Бу дьонтон хас биирдии компания үлэтэ тутулуктаах. Эмискэ интернет сүттэҕинэ, көннөрө охсуохтаахтар, уот бардаҕына үлэ-хамнас салҕыы барарын буоларын курдук, тутатына суһал быһаарыныы ылыныахтаахтар. Онтон биһиги дьоммутун кытары араас ситимнэр нөҥүө суруйсар суруктарбыт тиийэллэрэ тиийбэттэрэ кинилэртэн тутулуктаах. Онон бу көстүбэт эйгэҕэ үлэлиир дьону өссө төгүл идэлээх дьоро күҥҥүтүнэн. Николай Федоров, Катерина Азарова, Саҥа күн, Дьокуускай. Онон өскөтүн эһиги тэрилтэҕитигэр бүгүн ити компьютергыт иһин-таһын барытын нойусуус билэр, сибээһи олохтуур системный администратордаах буоллаххытына, бу үлэһиккитин бүгүн бука диэн хайаан даҕаны эҕэрдэлээриҥ диэн этиэх сүбэлиэх тустаахпыт. Системный администратордар күннэринэн өссө төгүл эҕэрдэ. Оттон эппиппит, билиһиннэрбиппит, биһиэхэ реклама кэнниттэн ыалдьыттарбыт биир-биир киирэн сонуннарын кэпсиэхтэрэ диэн, маныаха Бу күннэргэ биллэн турар, ыччат дьон, эбээ, эһээ, төрөппүттэр биир долгуйаллара диэн оҕо сиэн бу үрдүк үөрэх кыһатыгар киирэрэ буолар буолла. Бу күннэргэ биллэн турар киирбитэ киирбэтэҕэ биллэр. Ото сыллата хомойуох иһин бу бүддьүөт миэстэтэ аҕыйаан иһэр. Маныаха оттон баалларынан хапсыбатах оҕолор этэргэ дылы аҕыйаабаттар уонна төлөбүрдээх үөрэҕи талалларыгар көһүллэллэр. Оттон бу маннык түгэҥҥэ Алмаас Эргиэн-баан олус диэн үчүгэй бу үс бырыһыаннаах кредит өҥөлөөх эбит. Бу туһунан бүгүн биһиги билсээри, сиһили ырытаары студиябытыгар ыалдьыттаахпыт. Үөрэхтээһиҥҥэ кредит диэн тиэмэннэн биһиги кэпсэтэбит. Алмаас Эргиэн-баан физическэй сирэйдэргэ кредит биэрэр департаменын бырабылыанньатын салайааччыта Сахаяна Павлова. Сахаяна Викентьевна, дорообо. Дорообо. Дьэ, чахчы даҕаны билигин үөрэххэ туттарсыы дии. Хаамай үгэнэ, түгэнэ буолар. Маныаха оттон ити үчүгэй баҥулаах эбиккит үрдүк үөрэххэ туттарсар оҕолорго. Бу туһунан кыратык кэпсээр. Быйыл биһи бааммыт Российская Федерация үрдүк үөрэхтээһин министерствотын кытта соглашение түһэрсибитэ конкурснай отбор ааһан. Ол чэрчитинэн биһи билигин үрдүк үөрэххэ киирэр оҕолорго уонна үөрэнэ сылдьар студеннарга кыра бырыһыаннаах государственнай поддержкалаах кредит биэрэбит. Бу кредити буоллаҕына студеннар бэйэлэрэ ылаллар, төрөппүттэрин иҥин созаемщик курдук привлекайдаабаттар, бэйэлэрин ааттарыгар ылаллар, поручитель, гарант игин ирдэниллибэт. Кредиппит минимальная суммата 5 тыһыынча, максимальная суммата 5 миллиоҥҥа тиийэр. Уһун болдьохтоох, 10 сылтан 25 сылга диэри ылыахтарын сөп. Онно буоллаҕына то основной разницата диэн льготный периодтаах. Ол это буоллаҕына бу үс бырыһан ставката кыратын таһынан кини буоллаҕына бастыгы ылбыт сылыгар ол ааҕыллыбыт ставкаттан төрдүн бырыһанын төлүүр. Ол тохолубуран 300 тыһынчаны ылар буоллаххына примерно 300 хоккобайы ыйга төлүүр буолар студент. Онтон икки сылыгар буола алтон бырыһанын төлүүр. Онтон дьэ льготный периоды бүтүн кэннэ дьэ основной төлөбүрэ кирэр. Ол льготный период буоллаҕына специальный сроктаах. Оҕолор үрдүк үөрэҕи бүтэрдэхтэринэ, дьэ ол төлөбүрдэрэ кэлэр. Ол примерно 4 сыл курдук льготный период 4 сылтан. Ото холобура үөрэх кыһытыгар хааччахтар бааллар дуу, холобура университетке эрэ бу Максим Кириллович Аммосов аатын сүгэр университетке битэр холобура киин улахан куораттарга бар вузтарга эмиэ бу өҥөнөн туһаныахтарын сөп. Хааччаҕа суох. Российская Федерация үрдүк үөрэхтээһинин биэрэр вузтарга барытыгар ылыахтарын сөп. Главное кинилэр ирдэбиллэрэ диэн били государственнай үрдүк туохтаах аккредитациялаах буолуохтаах үрдүк үөрэхтээһини биэрэр. Онон студенты кытта түһэрсиллибит договордаах буолуохтаах. Отто холобура туох диэн ыйытыы үөскүүр бу үөрэх кыһатыттан туора оччотугар бу маны киирээр гынар диэн справка арааһыр диэниллэрэ буолуо да. Онно ол хаччы оҕолор түгэнигэр бэйэтигэр булбакка эрэ быһаччы университети кытта итетто хайдаҕый? Аха, ти буоллаҕына маннык холобура кредит ылыан баҕарар баҕалаах дьон, оҕолор, студеннар биһи бааммытыгар паспордаах кэлиэхтэрин наада. Онно илиилэригэр договордаах буолуохтарын наада. Баттаспыт үрдүк үөрэх кыһатын кытта. Оннотон онно үрдүк үөрэхтэрин сыната хорула сылдьар буолуон наада. Олора кредит тугун сумма размерин хайыр гына, хоттур гына. Дохуот игин өттүнэн туох да ирдэниллибэт, үлэлээбэт оҕо буоллаҕына сөп. Уонна буоллаҕына оттон үлэлиир киһи буоллаҕа дохуоттаах дохуотун көрдөрүөн сөп. Ото холобура бу оҕо үлэтэ суох буоллаҕына хайдах оҕото биир стипендиятынан онтугута өссө баар да буоллаҕына уйунуо дуо диэн ыйытыы үөскүүр. Оттон биһи билиҥҥи олох тугун тугунан көрдөххө буоллаҕына үөрэнэр оҕолор химир хорохтор үлэлии сатыыллар. Онтон основной массатар били төрөппүттэрэ химир көмөлөһөллөр. Хеп ол ыйдааҕы төлөбүрбүт били эрдэ эппитим курдук наһаа улахан буотах. Олор икки мөһөөҕө, үс мөһөөҕө оҕо үрдүк үөрэххэ талаһыылаах оҕоттон төлүүр кыахтаах тиһаныыбын мин. Очутугар ыйдааҕы төлөбүр 2 мөһөөх ыйын буоларда. Оннук примерно средний тугунан улаханнык буолар. Хатын аха үчүгэй бит. Бэт очутугар бу келерин дилеге аттестаттары бу бу оҕо чахчы маны талабын диэн этер бүдэһик неделете ди. Бизокуллахпына. Үс авгуһунан бүтүөхтээх, атырдьах үскүтүнэн иккис волна эгин диэне хоох, онон билигин уже списоктарын көрөннөр, үрдүк үөрэххэ киирии били очарытын көрөннөр примерно билиэхтерин сөп, кииребит туу, бюджетнеге киирбеппит туу диэн киирбет түгэннерер холура уже ол частарын токуйдуохтарын наада. Эрдетине заявка береннер, положительное решение аланнар, уже били ари доверенный боланнар, договор уже көрдөөннөр хайыктарын наада төлөбүрдерин. Де бағар биһи бу кепстибитин көрөн истен, оробаны бу манды көңүнү көрдүү хүджүбүт төрөппүт, эбитер ого истен хэгар хергәбети болу, ханны тиен бил сыяктарын. Бу кредити боллагана Алмаз эрген банк офистеригер беребит. Коракка физлицаларга төлүдүп төт офиска, оннотон биле филиаллар бытыгар улустарга. Оны теңе боллагана банк колл-центргер эриеннер или сайтка эриеннер киреннер биле звонок тохтохтарын сөп заказтахтарын хөп, аны менеджердер эриеннер уже консультациялан заявкага хайыллар. Очутугар эти судурга сү документтер хан тыкар тоқаны документтер. Паспорт, он төрттөн онага дере хастага ола свидетельство о рождении кылыннада, оны бола төрөппүтүн жекеленнада холор 14-төн онага дере несовершеннолетний болор булади. Онто она хаттан була паспорт, оны ол үрдүк өрагын кытта түһәрсибит договора бар болоннада. Сахайны кентен мақтанабын. Жақсы даттон мехадық бар надылақ бу өңгөнө киллер бикетебит, онон ағардылейбін. Күнді төрөппүттер оғолор онон бу Алмаз эрген бан бирер өңөтүнен туғаның үрдүк үрекке оты билден тура бюджет месте ягынан хеттерен төлөбүрдәк үйрәгә талаларгар көһәлләр, онон бу чөй бай манны көңгө бары онон Алмаз эрген бан филиалларгар колл-центр кетен билсәрик билеген реклама тохтобу. Күді күрәшләр, бири бит иккис түһмәр үктәннибит, Жугуска көрөкөлөктөгө бирем хасыр да час 30 мүнүттә. Аңырды холбамыт көрөчүн бар булла хана яха хетилях үлә йөрәк күнүн багарабын. От ыйын түмүктүр тиһек неделя, келер неделяттен атыржак ыя сагаланар, онон бу неделя өрөбүлләрин ордук чулан эһиге же кергенгетнен чуга саймак биле жоңготун алтыхан, айылға үтөтін кәретін сомсон, себихе салгыннан толыру түйінен әғариен, астына духуя тараргытыгар, от ыйын титихилэхтик, өрө көтөгүллэхтик түмүк түргүтүгер багарабытын оттон бу хыйнына хылжаңыр биллен турар Саха национальный көдүрэтин компания телевидениятын, радиотын, мэлдьи сэргиэн, сэҥээрин көрүҥ диэн ыҥырабыт биһиги күннэтэ хиэхаранан үлэлиибит. Биһиэхэ төрөбүт күннээҕи арды кэлхэтэр Роман баһаалыста хаарсканы көрдөрөн туран ааҕыаҥ до дииллэр, ону көрдөһүгүтүн толоробун. Күндү ебетин, эбээбитин, хос эбээбитин, Муомар уйунун бур сыхый бөһүлүгэн олохтооҕун Альбина Петровна Чированы үбүлүйдэх 70 сааскын туолбут үөрүүлээх күҥүнэн истинник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт күндү киһибитигэр кытаанах доруобуйаны, сиэр үрдүгэр бар туох бар кэрэни, биһигэ игин күүскэ түкүүскэ таптыыбыт, сахалыы хырлаччы хыллыыбыт, дьонлуу соргуну баҕарабыт. Муоматтан, Жокускайттан, Покровскайттан кыргыттарың, күтүөттериң, сиэннэриҥ, хос сиэннэриҥ эйигин эҕэрдэлииллэр, уруй маанытын этэллэр. Биһиги бу биэрибит нөҥөнөн бу эҕэрдэҕэ биллэн турар биһиги кыттыһабыт. Альбина Петровнаны 70 сааскын туолар бүгүҥҥү бээтинсэ күҥҥэ эҕэрдэбитин ыытабыт. Бу курдук эһигиттон төһө кылларынан эҕэрдэлэргитин ыытыҥ, мин көрдөрө хатыам. Бу өссө биир эҕэрдэ бар. Күндү балтыбытын, эдьиийбитин Алина уонна мааны күтүөппүт Алик ыал буолан бур-бур буруо таһаарар ыал буолбут кэрэ бэлиэ күҥҥүтэн ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит дииллэр. Эһиги дьиэ кэргэҥҥэ баҕарабыт чиргэл тиит курдук чэгиэн чэбдик доруобуйаны, толору дьолу, үрдүктэн үрдүк чыпчааллары дабайаргытыгар тапталы, чугас дьоҥутугар эһигини таптыы, басты, харысты, аргаччылыы, арчылыы, өйүү, өйдүү, күүс кеме буола сырыттыннар. Савиннар, Макаровтар, Герасимовтар эһиэхэ бүгүҥҥү уруу күҥҥүтүнэн эҕэрдэлэрин ыыталлар. Биллэн турар бээтинсэ күҥҥэ төрөөбүт күннээх, итиэннэ саҥа саха ыала төрүттэнэр уруу киэһэтэ, өргөйдөөх үбүлүөйдэр, бэлиэ күннэр үгүстэр буолуохтаах. Бу манан барыларгын мин хитимнээммин эһиэхэ биир улахан эҕэрдэбин ыытабын. Күндү көрөөччүлэр, билигин салгыы биһиги сонуннарга тохтуохпут, тылы информационный улуспа үлэһиттэригэр биэрэбин. Көрүөҕүн. Республика сонуннарын түмэн тахара Саха сирэ информационный биэри үлэтин салгыр берин Алексей Семенов ыытабын үтэ хасарданан. Республикатағы қарақ балығатыгар саңа оборудование таңан турурдулар, онно кирде лазерный комбайн. Бу оборудование көмөтүнөн катарактаны уонна глаукоманы иккис төгүлүн операциялы қасап болу. Оны сәрге ырғақ біраз қоғығар медицина өтінілер боллағына бір күннен операцияның ұрықтара саңа оборудованиялар үрдікі технологичный медицина өтін туайыр программа итінен атыластылар. Онтон урукку лазер турбут қоғығар көсілжар офтальмологический комплексы таңақтара, онон сотору кеминен бірастар улустарынан сылжан Джон қараған тұрғын береберкелер көкөскө. Мән қаңлас жаңқады нәхілегер туяқта қылға лицензия сәрбейдәхіні ұтылынна 200 бұлчыт мұстан бұйылғы сылға таяққа табаға туртасқа тақсалларын соғын бұхарсылар. Бұлт көңілігер саяпқалары бәсейін бастығы күнтен отыйын бастығы күнігер дере тұппұттара. Ол күрді құлуысқа бұсылға хәттон төт лицензия тырылына. Олар істергер үст аяқ, үст құлағай, ағыз қыл таба онна 6 туртас келді. Көрілі лицензия 35 бірінің кейін корат бұлчыттара сәрбейдектара, онтон кылы, ағыға, ахатыға көріге стиге сылды жаңа 30 бірін бұғылы бұта. Бұлырын пандемиянан себәстен онлайн тылыбыта, аны быйыл буллагына ырыбы тугаран табу иле келендер, мен қала сулуғын булчуттара әр жана устаннар бу тыгынакты көрсөн оларан жеребей болан аста. Осы лицензия хәтта 14 штука бар. Аны тахана быйылгы хыллака Илдархан мыт Алексей Сергеевич Николаев жахалынан бу бахарга кыттыбыт, бахарга жибыт үллеспит жонго жен тухунан эме лицензия берилинне. Аны таханан бу хәтта 14 штука бу тыгынак жеребейинен болан аста. Бұл мусустар иттен сағалан амма луын территориятыгар тыатағы сан әлбәбітін белетелер. Ол күрдік тыатағыны амма аян солыгар деревинелерден чугас қама сылжарын көрбіттерін Джон тута айылға қырысталығын инспекциятыгар тылладылар. Инспектордар белетелерінен кәнекі сылларға ойыр бахардар әлбәннер кыллар Джон олары сиддергер чугахыр кирер түбәлтелері әлбәті ден бағаралар. Итенна олықтоқ нәхелене ылжыттар ойырға тақсыбаттарыгар сәріқтақ болаларын сөбелейлер. Маныға әхәне бұлтағыңа улар илер киреннер устуктар көрүстүлөр, колобура урут бир ыйнына көңүл ылар болактарына билинги бырабланнан тыатаганы бултуон үс сууккенине бирде көңүл берелер. Онон ажырга кылы утары булт күчүмө кайдаах болла. Түрдөнчүгө бар. Онтон булат тоға хаттата бултан буда. Мукайыр каска бага бултан буда. Покоровка кем Аллахка жерне хранилище бултан буда бир. Онна балу галеп балакка. Быгыл гаттан бир бултанна стайга. Токта ханахтага халгалга куттолоңорон бултаннылар. Былырын улган бахарда балыктар ди. Онтан онтан һәм бир кылбыт камсыр. Ас агыр астара доктор аян камсаннар бу бак токтагысты жаны. Ростелеком компания Винк видеосервисигар сақалы кинелер келдерді. Онлайн кинотеатргар рядовой чәрен Тыгын Дархан, Черный снег, его дочь Пугала Итчи, нет, нет Бога, кроме меня, она ыттен кинелер сығырылынылар. Бұйнена отыйын 14 күнтен Холодное золото эксклюзивный кинелер ортолоргар қапсан кирбиде. Сарсадаңы соны мүтетіннек салгы күн үстіті тақсар информационны берелер бітін көтітімен сетейлі ақыны бағарабын көрсек қадері. Күні күрәшілер, бүйін көңіл сойбот сонун керек әпсән кехиленин ден бейге тәбіт, асырдан конунлары көрін істен астығыт. Сага киниге диэн теменнен кәпстине сағалық қайын, өгөс күрді бихеқа беребітігер аяр киниге кыһытын үләхеттірел жыттылар, тух хаңы кинигелер баллары, акциялар баллары, оны бихеге беребітігер әхеге истин онна көрің. Бүгін бихеқа аяр киниге кыһытын пиар менеджері Нюргена Павлова жыттыр, Нюргена Дурабы. Дурабы. Әйгін аспыт пиарщик күнүнен ағырдылейбін. Да, аны када да билбеди. Бәға бұғылаға тәп. Бүгін тух әме киниге тұтырдақ тиен кәллін. Амасан акциялардан сағаламетесе, хасын от ыйын отутус күнүгер бейге айыр киниге кахабыт тоғон алта сылын тоғылар, онон бейха бүгүнгеттен акция бөгөтө боло турар хас бидди келбит киһиэхэ бүгүн оны сарсын 5 мөһөхтөөх сертификат беребит. Борбоско ди. Борбоско. Эхо борбоско бота. Түгәмидә ыллыкытына 5 мөһөхтөөх сертификат беребит. Анан багыс тыгылжыттан онно булана наһа чөй мындык акциялар баалар сеп ого кинигелергер. Бир эрэ хаалла ди каникул бүтере. Оны бу бэйэн бырыганнаах скидкалаах ол таһынан оҕо кинигэлэрин аҕаллым. Чем хороши медведи, чем хороши еноты биир биирдик эрдэриэххин сөп. Ыллаҕына манна самый интэриэһинэй факты диэххэ да. Эһэмискэлэр тустарынан ханна төрөөбүттэрин, хас ыйааннаах буолалларын, тугу сөбүлүүллэрин, тохтон куттаналларын, тохтон куттамматтарын диэх курдук. Манна бу кинигэҕэ интэриэһинэй баайытык суруллубут нуччалыы кинигэ. Бу кинигэни Московскай зоопарк үлэһиттэрэ суруйан таһаарбыттар, учуонайдар. Уонна Чем хороши еноты иккис кинигэтэ бу биһиги таһаарыыбыт айар кинигэ Бу акцияны ньырлааты хайдах баатыланарый? Скидкалаах. Чэпчэтиилээх. Бэйэн бырыһын чэпчэтиилээх. Акциялаах кинигэлэр. Бу кинигэлэр акциялара өссө биир ый буолуоҕа. Онон баһаалыста каникулгутугар, оҕолоргутугар ылыаххытын сөп бу мегалодон акулалар тустарынан. Бу бу хаамай туохха Россияҕа атланар кинигэбит. Нуччалар алар, оны биһиэхэ хас биирдии маҕаһыыммытыгар эмиэ атланар. Муора океан буста олохтоохторун туһунан буллаҕа дии. Ханан олоруллары төһө дириҥ усталлары. Дьонун төрөппүттэр кытаатыҥ бу акциялаах кинигэлэри оҕоҕо билииҥ эрэ таарыйа сайыҥҥы куйаас күннэргэ көрдөрүҥ диэн. Бу уонна акциялаах кинигэлэртэн Код Брюс кинигэ сериятын аҕаллым. Фрукты, овощи. Ойуута дьүһүнэ, суруга бичигэ. Оҕолор косканы аһа билэлэр дии. Анан бу коска код Бу туох диэтин дии серията диэтин. Дулата холобура бу код Брюс пут овощи фрукты туһунан кэссиир, таҥас Биир кинигэтигэр бу оҕуруот аһа, Бу аны ити таҥас историята, архитектура историята, куорат чыычаахтара, куорат мастара. Наһаа үчүгэй битти. Ити биир кинигэтэ чэпчэтиллэн мөөх хүбэ бэс раковайдаах, бу маннык наһаа серия курдук оҕотугар ылыаххытын сөп. Уонна бу нууччалыы хаамай биллэр сказкалары таһаарбыппыт «Кот в сапогах», «Алиса в стране чудес» уонна «12 принцесс» диэн кинигэлэр. Классики русской литературы. Алиса дьикти дойдуга 12 принцесса. 12 кыраһаабысса. 12 кыраһаабысса. Бу кинигэлэр бары чэпчэтиилээхтэр уонна өссө биирдэ санатабын сарсын биһиги 96 сылбыт буолар. Онон барыгытыгар атластахытынан сертификат бэлэхтиибит 5 мөһөх суммалаах. Уонна бэҕэһээ буллаҕына биһиэхэ Бичик плюска маҕаһыыммытыгар профсоюз дьиэтигэр бынаһааччы презентация автограф сессия буолбута. Лекарственное растение Якутии диэн саҥа таххыбыт кинигэннэн Бу кинигэни өссө биирдэ көрдөрүүгэ аҕаллым. Ону автограф сессия туһунан автордар тугу кэпсээбиттэрин бартын ВКонтакте уһулбуппут. Аны ВКонтакте айар 2022 диэтэххитинэ булуоххутун сөп, киирэҥҥит баһаалыста суруттун. Онно улахан саҥа ханнык кинигэлэр тахха туралларын бартын ВКонтактега быт, уонна өссө Телеграмнаахпыт. Телеграмҥа издательство айар диэтэххитинэ эмиэ сразу таххыаҕа. Бу саха сиригэр үүнэр эмтээх оттор тустарынан үчүгэй энциклопедия курдук кииригэр таххыбыт эбитти. Оччотугар бу ааптардар еген онно кимин тугун киирэн көрүөхтэринэ буолла. Ааптардар тустарынан оны бу интэриэһинэй баа кинигэһэ. Бу манна буллаҕына туох хайдах свойстволаахтара иннин үчүгэй баатык символлардаах бу лекарственное растение буолар дуу, холобура медицинаҕа быдан сибээстээх растение буолар дуу диэн курдук сэ. Онно кэннигэр буллаҕына үчүгэй баай словардаах. Ол словарын туугар били маннык аллергические, не аллерги, бile антиаллергены, анти туох диэн курдук чэбэ сырлаах, ана ханнык сибэкки бассарын, хайдах чай оҥостон иһиэххитин, өссө рецептер ин кирбиттер анан олус туһалаах кинигэһэ. Бу ханна ситэри нигин хоруйбуттар быһалаах ыйдара аттар, ыйдара ген турар Оны үчүгэй индириэне рецепт бөҕөтө баар эбит. Манна смузи таҥороххутун сөп, ромашкаттан, одуванчиктан диэн курдук. Онон бу кинигэни лекарственное растение Якутия айар хас биирдии маҕаһыынтан булуоххутун сөп. Уонна сайтпытыгар киирин, сайпыт ayar.ru онно буоллаҕына сайттан хакаастаатахха уон бырыһыаннаар чэпчэтиилээх. Уонна Түбүккэ хамы миннигэһэ. Самы миннигэһэ Наталья Харлампьева саҥа кинигэтэ юбилейнай сылынан буолбут диэн саха онноҕоһо. Кини манна хаамай үчүгэй хоһоонноро, айымньылара киирдилэр. Ити союз саха суруйааччыларын союһун чилиэн председателэ буолар Наталья Харлампьева саха оноҕоһо кинигэтэ. Ханна көтөр саха оҥоһуго ханна отонну курдуга чуй ба хохоннор баллар эбит. Аха. Бу төһө элбэх тиражтаах таҕыстаны? Маны киһи Бу аҕыйах тиражтаах таҕыста, тираһа олус кыра, 500 эрэ. Анан ыксаан аҕыйах, уонна буоллаҕына бүгүн тиийдэххитинэ, бүгүн атластаххытына, уонна хасын эмиэ бэс мөһөхтөөх сертификат биэрэбит барыгытыгар. Тоҕо диэтэргин, хасын биһиги тоҕо алта сылбытын туолабыт. Айар книга кыһата күн асын отыйын 30 күнүгэр бу тэриллибитэ бар булбута 96 хыла бит. Онон доҕоттор бу ыытар акцияларыгар эһиги кинилэр лааппыларыгар тиийэҥҥит акцияларын туһаныаххытын сөп. Буттан оҕолорго наммыт, араас араҥа саастаах дьоҥҥо наммыт кинигэлэр барыта бааллар. Бу эмтээх оттор буоллун, оҕо остуоруйалара буоллун, онон олус диэн үчүгэй. Адрестаргытын өссө төгүл хантыаха Дьокуускай куоракка ордук чуолаан хана тиийэн көрөхтөрүнэ хаам элбэх кинигэ бар лааппыта ханныгы. Хорошо, хүрбет адреска тиийэххитин сөп, бичик плюс диэн ааттаах маҕаһыыммыт Киран уна бассыгатаска харазыны бар профсоюздар дьиэлэригэр. Онна сайпытыттан көрөххүтүн сөп. Олус барыстой сайпыт ayar.ru диэн. Онно киирдэххитинэ саҥа кинигэлэр барта бааллар, акциялар быт, онно сонуннар бааллар. Ону булаҕын дьиэтигэр олорон элен кинигэ хакасыахтын сөп. Нүргена мактал, бүгүн кинигэ кэпсээн кэһилээх кэлэн ыалдьытаабыккар. Күнү доҕоттор, кэлиҥҥи сылларга Дьокуускай куорат биир кэрэ көстүүлээх дьон-сэргэ оҕо уруу сөбүлээн сынньанар сирэ Шорс күөлэ буолар. Быйыл маны Юрий Борисов көҕүлэһинэн номнуо алтыс сылын кустары, хаастары, кубалары ыыттылар. Бу туһунан кэлэр сюжетка. 2016 сыллааха Дьокуускайга Щорс күөлүгэ Юрий Борисов салайааччылаах Байанай сурунаал эрэдээксийэтэ Кубалаах күөл бырайыак чэрчитинэн араас куһу-хааһы ыытыаҕыттан Щорс күөлэ дьон-сэргэ өссө биир сөбүлээн сынньанар сирэ буолбута. Сайын аайы манна сынньана дьаарбайа, оҕолоох сылдьар дьону үгүстүк көрүөххэ сөп. Үгэс быһыытынан Юрий Петрович бу сайын Щорс күөлүгэр эмиэ араас куһу, хааһы, бэл, хара кубалары аҕалан ыытта. Бу редакциябыт манна кэккэлэһэ турар. Курасова 46. Ону бу күөл таһынан ааһан иһэн хайдара хараастар этибит, хайдара быраҕыллан турарытта. Ону сэргэхситиэххэ диэммит ити биһи байанайдар кыылга-сүөлгэ, куска чугас буоламмыт, кустары ханна ыытыаххайын диэн ханаанан халайтараммыт үтүлэбити хаҕалаабыт. Онон быйыл ата 4 пока куһу ыыттыбыт, икки хара кубабыт баар. Оҕуруутта кэлбит кустарбыт өксөлөрө өлөөхтөөтүлэр. Ити көрүүтэ кыттарбакка. Оннук атаак буолла сыылбыт сурукпут диэн биһи манна бу оҕолор билин компьютерге наһаа олордулар. Онон оҕолору манна бу айылҕаҕа чугаһатан куорат оҕолоро бары тыаҕа таххар кыахтара суох. Онон мин баҕам баҕам диэн бу Кубалаах күөлгэ хаха хириэр көтөн кэлэр кустары барыларын манна хайыахпын баҕарар этим. Манна мунньуохпун баҕарар этим. Эко-парка соҕотох Юрий Борисов уонна үс киһилээх дьоҕус сурунаал эрэдээксийэтин көҕүлээһинэн тутуллан турар буолан, мэлдьи көрөс тэһилдьэргэ, маныырга кэтииргэ уустуктардаах. Саатар кэлин мэрия күөл үрдүгэр турар Лермонтов уулуссатын 56 дьиэтин анныгар уу киирэр диэн, күөл уутун оборторбутун түмүгэр бэйэтэ да кыра күөл 1 миэтэрэ кэриҥэ уолан турар. Кэлин инициатива наказуема дииллэринии барыта бэйэбит санныбытыгар сүктэрилиннэ. Куорат салалтата болҕомтотун уурара буоллар, диир Юрий Петрович. Бастакы хааллааһыныр кыдьык кыра хаччы көрүллүбүтэ, ол гынан баран бу уһун болдьохтоох проект буоларынан быһыытынан манна механабар бу манна көмө наада диибин хэтти халолта түттэ. Хаччы да туох баппыт босхо хайыр проект онон туох тиэх бумагар. Туоте биле этергелы нучалы тэхэ инициатива наказуема болан таҕыста. Бэбит сагалаан бараммыт аны билигин бэбит мааньуут барта хүктерилде алла. Онон холоура киһи холоура маны ханныгыра туотунар бюджета түттен осенен карды көмө бары боллар киһи сылайы өссө хайыннаран барыта болду. Дагатын эттек куһу қааһы таһынан Юрий Борисов Щорс күлүгэр хас да сыллааҕыта өссө собо уонна бараҥаатта балыктары ыыппыта. Ол үөскээн тэнийэн, кэлин байанайдар көҕүлээһиннэринэн Щорс күөлүгэр собону күөгүлээһиҥҥэ күрэс ыытыллар. Бу 31 чыгылатыгар өрөбүлгэ уочараттаах күрэх тэриллээри турар. Ол манна бу 31 чыгылаҕа өрөбүлгэ собоҕо күөгүлээһиҥҥэ күрэхтэһии тэрийээри сылдьабыт. Онно кэлэҥҥит активнайда кыттын диибит. Онтон шөббай бириистэри буллубут, онно ыллыбыт бэйэбит. Онно 415 киһи кэлэр, онно команданан да буолар, бидилээн да кэлэҥҥит, онно собо күөгүлээһинигэр кыттын диибит. Дьүөгэлиилэр Дьокуускай олохтооҕо Матрена Солдатова уонна Бүлүүттэн кэлэ сылдьар Ангелина Петрова Кубалаах күөл кытылыгар сөбүлээн дьаарбайаллар. Кинилэр ханааларын бу курдук үллэстэллэр. Чөбайы көстүүтэ, онно оҕолорго да үчүгэй, кэлэн маннык көрөн, астынаан баралларыгар. Бу республиканскай клиническэй балыһаҕа үлэлиибин. Ол онтон даҕаны көрөбүн. Өрөбүллэргэ, субуотаҕа постоянно сылдьабын. Хоо, мен манна биллиттэн кэлэһиллэбит. А так кэллим да наар манна кэлэн эбэһээт кустара хаста көрөн аһабын, мынньанан аһабын. Дьокуускай түөлбэлэрэ Юрий Борисов курдук биирдиилээн үтүө санаалаах дьон көмөлөрүнэн киэркэйэрэ, дьон-сэргэ таптаан сынньанар сирдэригэр кубулуйара олус үчүгэй. Оттон биһиги, куорат олохтоохторо, маннык курдук үгүс түбүгэр ийэ, ол эрээри хараҕы сымнатар үтүө бырайыактарга харыстабыллаахтык сыһыаннаһыахтаахпыт. Альберт Капрынов, Илья Жараев, Катерина Захарова, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэр, эпиргер киллэбит, эһиги ыытар хаарыскаларгытыгар мен тохтуохун баҕарабын. Хаҥалас отчуттары диэн отчуттар хаарыскаларын үрдэстэллэр үтүө сардана диэн суруйан аккырыкка курдук эһиэхэ көрдөрөбүт. Эҥсиэли Эркээни хочотун дьонугар эргэтигэр эһиэхэ от үлэтэ этэҥҥэ аһарыгар баҕаран тураммыт хаарыскаларын көрдөрөбүт. Тахсыаххайыҥ. Төрөөбүт күннээҕи аҕарда бар, ону көрдөрүөххүн баҕарабын. Күндү дьүөгэбитин төрөөбүт күҥҥүн аҕардалыыбыт. Ким Алекса Степановнаны олоххор дьолу-хоргуну бар бары кэрэни, үгүс үтүө дьоллоох түгэннэр эн олоххор баар буоллуннар диэн тураннар бу хаарыскаланы көрдөрөллөр. Төрөөбүт күннээх киһиэхэ биһиги эмиэ эҕэрдэбитин ыытабыт. Уонна олус диэн киһи санаатын көтөҕөр, биир үчүгэйкэн хаартыска кэлэһэтэр, онно тохтуохпун баҕарабын, Кэбээйи мукучутугар өлгөм өт оттоннун диэн тураннар бу кырачаан киһи дьэ окко олорорун биһиэхэ ыыппыттар. Дьэ наһаа үчүгэй, онон бу кэбээйилэргэ биллэн турар биһиги эмиэ от үлэтэ этэҥҥэ аһарыгар, то билигин улуус нэһилиэк ахсын механыхпар бары күүһү окко диэн девизтээх күн ахсын сайылыкка ласка үксүнэргит буолуо. Күнү доҕотор эппитим, хэрэппитим курдук бүгүҥҥү биэриэбитигэр биһиги саҥа клип сүрэхтиэхпит. Ол курдук бүгүн биһиги ыалдьыппыт бэлиэр кэлэн оннун була миэстэтин булла. Харысхан Мойтохонов үтүө күн бол. Дьаһасадына. Дьаҕарысхан саҥа ырыаҕар саҥа көстүүнү бүгүн саха телевидение көрөөччүлэригэр кэпси билиннэр кэллин. Бу ырыаҥ уонна клибин туһунан кэпсээр. Клиби көрдөрүөхпүт иннигэр. Ырыам буллаана бээмэй бытын тылларын уоннаттан атын товарыспын кытта ыппыт иккен. Уонна инвентен Василий Кузьмин товарыспар баран записьтаммыт. Онно олорорун тутутан олорорун давай клип устарайыппын диэн ханаға киирбитим. Онна устан хагалааппыт былырыҥата. Бу иннигэр тибиһитилбити элбэхтэ көстөр тай диэн ырыаҕар араһа механыхпар клиптаҕа дии. Бастакы клибим. Олоххор бу иккис клибим буолар. Дебет. Бэйэҥ тускунан холобура отен ыччат дьоҥҥо кини биллэр биир ырыаһыт буолар буоллаҕын дии. Телевидение көрөөччүлэргэр бэйэҥ тускунан сиһилии олору буэн Араспаанньаҕын истэн дьоннор Мойтохооноп диэн билэ истибиттэр буолуо. Бэйэҥ тускунан кыратык кэпсээр. Бэйэм ылаан Үөһээ Бүлүү улууһун Кэнтик нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Төрөппүттэрим эмиэ ийэм Оһуохадьыт, Мойтохоонова Айталина Михайловна Шутал уонна бииргэ төрөөбүт быраатым эмиэ ыллыыр. Арылхан Мойтохоону билигин Ньурбаҕа Маалыкайга күтүөттүү сылдьар. Чэ, онуттан мин эмиэ бу ырыа тиэр баарбын диһэр. Оччотугар кыра эрдэхиттэн һынаҕа ыһыддьа үөрүйэх бу ийэҕин көрөн-истэн улааттаҕын буллаа. Онтоннук ба. Онто төрөппүттэрбит маннык барытыгар дьаһар тахтара дьэ. Күн көрсүүтүттэн хаҕалаан ыһыахтан ажа хайдах буоларын билэҕин. Ону культураҕа улаханнык сыһыныах марбат этим. Хылаалаах па үлэбиппит дьэ кыра дьон токкудур этим онтон улаатан бараммын все-таки төттөрү онно киирэ алым. Оннуттан ыллаабытын төһөр аатта инники былааннар, сыаллар, хоруктар билигин көрдөрөр клиппытыгар биһиги тугу көрүөхпүтүй, ис хоһоон иин туһунан Аты миэнэ ыллыыр ырыам буллаана өксө хуриер ырыаларым барыта таптал туһунан буолар. Пока улаханнык дойду ин туһунан улаханнык хуруйа иликпин, но кэнники оннук былааҥҥа киириэхтээх тиһаныбын. А так ырыа туһунан кэпсиир буоллахха эмиэ иһин биир таптал туһунан. Онно клибигэр эмиэ таптал туһунан эмиэ бар. Онно кис куплетигэр арахсан баран ол күлэ туһунан типа аны курдук боростой оҕустук. Лунатик диэн ааттаах бу. Лунатик аха. Ити улаана минуһун бу музыкалаах болар дии ырыаҕа. Музыкатын эмиэ үөһээ бүлүттэн сылдьар быраатым, убайым Гоша Миронов тыыннаах оҥорон биэрбитэ. Ону кини бэйэтин таһаарарыгар Лунатик диэн ааттаабыт этэ. Ону көрбүтүм, ону эчи Лунатик диэн хааллын диэн маамын аатын оннук хааллара түспүт. Тебет. Онон дэ билигин биһиги көрдөрүөхпүт клипкин түгэнэн туһунан дойдулаахтаргар, эйигин көрөр дьоҥҥор эргэҕэр, төрөппүттэргэр, баҕар Ньурбаттан быраатыҥ иин көрөр буолуо. Билигин буоллаана аайахчаһынан үөһэ үлэйнаатым. Дойдубар хайылыы, оттуу, хирастыы, бэйэбэр кыракый опуска курдук буолла. Онтон төрөппүттерим көрө олорор буолтаахтар, быраатым эмиэ көрө олорор буолтаа Ньурбаҕа Маалыкайга оттуур аарыһыдьыр буолтаах. Онон этэҥҥэ оттоо. Онуттан барыгытыгар эҕэрдэ диэн дойдулаахтар бар. Күндү доҕоттор, ити курдук биһи бүгүн Харысхан Мойтохоноп килиибин көрдөрүөхпүт. Бол иннинэ мин эһиэхэ биэрэ диэххин баҕарабын. Бүгүн биһиги телевидениебитигэр бу хэттис норуоттар иккардыларынааҕы Азия оҕолоро күрэхтэһиилэрэ күнтэн күн көстөн иһиэхтэрэ. Эбиэт кэнниттэн көрөөрүҥ истээриҥ. Бу художественный гимнастика бүгүн мин ысыспа булахпына көстөр буһулааҕа тугуноттон хапсаҕайбыт, мастардыһыбыт, тустуубут, оттон эмиэ биир-биир буолар күннэригэр көстүөхтэрэ. Онон оҕолорбутугар биһиги түгэнин туһанан бүгүҥҥэттэн саҕаланар оонньууларга ситиһиилэри табыллыылара баҕарыаххайыҥ. Тиэргэн биэрини бүгүн көрөрүҥ диэн этиэх этим. 11 чаастан Павел Никифоров бүгүн эһиэхэ дьэ тугу кэпсиэҕэ сырдатыаҕай, ким тэлгэһэтин тиийэн көрүөҕэй, истиэҕэй. Тиэргэн биэриини көрөөрүҥ. Билигин Харысхан Мойтохоноп Лунатик диэн ырыатыгар саҥа көстүүнү көрдөрөбүт саха илимэтигэр. Сэргэн сэҥээрин көрбөктүөр махтанабыт, сытын олорон хаалымаҥ, сылбырҕа тыгылдьыҥ, үлүмнэһэ үөрү көтө мэлдьи олох үөһүгэр буолуҥ. Үтүө өрөбүл күннэри көссүөххэ диэри. Харахпынан таламын таптыыбын, хатыламмат табырыны таайаммын, саламын кэрэ дьүһүҥҥүттэн, хоргутабын санаҕа ылларан, кыайан эппэтэх санаттан, сыйгы хаалбыт тыллартан, санаҕа ыллара сытаммын, көнө майгылаах буоламмын, истиҥ суоҕа билинэрбин, олоххо көрбүтүм элбэҕи мин, оргуйары да билбитим мин, байары да амсайбытым. Ол гынан испэр тиийбэт утахпын, туохханнарарын билбэппин. Эйигин көрсөн мин барытын умуннум, барытайым балайтан симэлийбэтим мин дьиҥ. Бэйэбинэн турабын иннигэр бу олоххо барытын түстэммин бэйэбин билиннэрэбин. Харахпынан таламмын таптыыбын, хатыламмат табырыны таайаммын, саламын кэрэ дьүһүҥҥүттэн, хоргутабын санаҕа ылларан, кыайан эппэтэх санаттан, сыйгы хаалбыт тыллартан, санаҕа ыллара сытаммын, көнө майгылаах буоламмын. Үөһэккэр былыттары, тус маҥан халлааны, көтүөхпүт симэлийэн бу халлаан аннынан. Түүл ботох олоҕум бүтүннүү, барыта даҕаны биир көстүү, кэритэ симэлийдэ төннүмэтэ, тупсуммэтэ түүл ботох олоҕум.